siang, Pak. Soge, ini tau dak? Tengok nah, Soge. Oh. Cak sales be kau nawar selamat siang, selamat siang. Ini, Pak, jadi aku ni nak ngelamar anak Bapak. Nak ngelamar? Iya, Pak. Oh, ado kekayaan apo kau pacak nak ngelamar berani-berani datang sini, ya? Nah. Ado apo kau tu? Aku punyo tanah ratusan hektar. Hah? Ratusan hektar? Tanah ratusan hektar. Kayo kalau itu. Jelas. Di mana, di mana, di mana, di mana? Di Facebook, di Pangpil. Hah? Facebook? Iyo. Game itu deh. Ai, dem dah. Belai, belai, belai. Pening pala aku. Assalamualaikum, Pak. Oh, waalaikumsalam. Woi, Pak, bertarik, Pak. Mambu asin, eh. Teraso, Pak, mambu asin, Pak. Kau datang ke sini ngapo? Aku datang sini nak ngelamar anak Bapak sebenarnya. Tadi barusan aku usir sikok wong, ya, begaya punyo cak wong kayo, tapi terhadap wong miskin. Kau ni kucing ada dipotong lebih dari dio, cak. Jangan samo kok samo dio, Pak. Aku ni beda wongnyo. Anak wong kayo aku ni, Pak. Duit aku ratusan juta. Wow. Kau simpan di mano, Dit? Bapak tahu simpan di mano? Tunggu, Pak. Jingok duit aku ratusan juta. Wow. Nah, duit aku, Pak, ratusan juta. Di mano tu? Ini namonyo chip poker. Game. Jadilah, Pak. Aku jugo punyo. Nah, tengok. Kau level 7, aku level 8. Masih mana banyak aku, masih kayo aku, eh. Wah, cocok berarti, Pak. Get out.